konsistori lau prosesi. Sahalina yakamang asa hudul mahita sesuai dohot urutan liturgi nata jalo. Liturgi perjulu jala tabereng mau urutan na. Liturgi perjulu misalnya nomor 1, nomor 2 sampai itu nomor 15. Unang gabi loncat-loncat anu nayak naik. Mulai dong rupiah karena di luar. Asa masuk kita sudah mang. Damang dainang hahaanggi pinaribot anak dohot buru ni huriai awan yang masuk ma pangula nagoktiki parhubas BPH seksi ama dohot panitia natal seksi ama HKBP Tangerang Kota pinangido asa jongjong mahita saluhutna.
silang ima sada tada manang simbol na macay arga inguluni halak Kristen. Ay marhite na marnida silangi ipaingon do hita di panaonon ni Kristus isilangi lau paluahon hita sian dosa. Marhite panaonon naido digantihon Yesus hamatean ni hita jolma Tuhan nguluan si saleleng ni lelengna inorhoni i amang inang tatap matu silang ni Kristusi ay disido jupang hita damai di silang ni Kristusido jupang hita kamalumon dohot haluaon. Bibel do buku na marga na di basa-basahon debata tuhita. Di buku Bibel do tersurat dia lomoni rohani debata dot sogoni rohan debata. Atong taharing kasobema majahai dohot mangguruhon siani asa taboto be lomoni rohani debata. Ayu boto manirang nadenggan sian naroa ido habantason dohot pamusatan ni nasa parbinotoan. Lilin, Yesus do panodang na umuli ng roto portibion. Ibana do na ulus sumehon diri sa pemate. Asa malua nasa jolma na porsea di ibana. Nunga ta jalo sinodang na adong sian Jesus Kristusi. Hinorhon ni borhat mahita marsinodang. Hehe mahamu marsinodang mahamu. Ale na Roma panodang mo. Jala hamuliaon ni Jehovah besar di atasmu. Tabigima kata sambutan na parjolo sian ketua panitia Natal Seksi Ama HKBP Tangerang Kota dohot hormat pinasahat tu amang rawat pangihutan gulto. Horas. Kali naik. Horas. Salam. Malate ma di pasat tua mata tuan debata isiala disadarion marpungi kita ima dalam rangka perayaan Natal Seksi Ama HKBP Tangerang Kota di Sadarion Jumat 5 Desember 2020. Do tema asangapon ma di debata na diginjang dame ma di tanoon. Subtema atutubu ni Yesus di rohani ama HKBP Tangerang Kota pauluhon pasangat debata dohot na buat dame di tongan ni keluarga dohot masyarakat. Jadi nanti pasangapan uluan HKBP Tangerang Kota Padita Resort Sabar Emanulang nani hormatan sudah full timer songsongoni Padita Emeritus songsongoni akka ketua panitia Natal Seksi Ama nanti pasangapan songsongoni akka liturgis dohot studi akka undangan dan studi kategorial nanti pasangapan kami. Jadi kami dison dipatu pada Natal Seksi Ama jala
DPR Tabayan seksi panitia Natal Ama saliling 3 tahun nang di tahun nang salpu. Jadi di Patu Papeon diputuskan di tanggal 1 Oktober di 2020 di Sopo Saroha, jadi ditunjuk mau selaku ketua panitia Natal dohot jajaranna wakil ketua satu seksi sekretaris bendahara dohot koordinator jala molate goreng mau pas satu akal donatur ima amang sudung Sumatupang, amang Lebiner Sinaga, amang Bonaranto, amang Isak Sitorus, amang Pagerman Siahan, amang Situa Tigor Siombing, dok naso boy hami guari saya persada, sehingga boy do pungu sude anggaran biaya tu panitia Natalon. Jadi di patu pahami do anon aka format acara songsoni liturgi sian aka sudewik na adong di ruasta jala adong do di patu palmose pokal grup sian masing-masing week yang tidak berliturgi songsoni aka pokal grup jala di patu pa Natal Amodo tali kasih tu full timer tu emeritus songsoni bibel songsoni itu amanah babalu dot na marsait menahun songsoni itu tukar musik song leader songsoni itu multimedia juga tu office boy dot security ima tada nami sian Natal Ama tada horong rohanami do horong sian lasni rohanami patuduhon tada holong tuaka naboy si pasaton nami songsoni no namang inang bodo arang doanon na orang lubi acara naboy di patu bahamion marbuha bayan ma dihita saluna mulu arang orang lubi unang paleta buat tu rohata unang paleta pare keli anggia metu deringgan namuse mulu arang penon na orang lubi atas nama ketua saya merasa bersalah dan mohon maaf yang sebesar-besarnya songsoni ma pasat kami kata sambutan sian panitia molate. Kata sambutan sian Ketua Seksi Ama HKBP Tangerang Kota, Dr. Hormat Pinasahat Tu Amang Darman Manulang. Salam, horas mari kita sebutna aka amang na hormati kami, nang songoni inang, songoni keluarga besar di HKBP Tangerang Kota na menghadiri acara Natal Seksi Ama di Tikion. Na hormati kami, uduan di HKBP Tangerang Kota mangpardita resort, nang songoni pardita na hormati kami sudah full timer. Hormati kami sudah berhalado ni kuliah HKBP Tangerang Kota nang songoni sudah ketua dewan nang ketua seksi na patut madok mulate do hita dilasni rohata daripada detikion buita patupa acarata Natal Seksi Ama macai bangga do hita na patut na do hita marlas ni roha dalam adok muleate disude kinerja ni na dipatupan ni panitia Natal Seksi Ama pada di Tikion anggiat ma tu ari na mangihut kegiatan-kegiatan ni Seksi Ama makin berdada dengan di Huriaton jala minta maaf kami sudah ruas nih HKBP Tangerang Kota melalui pelayanan di Seksi Ama na hurang sikop melayani kami manang na hurang dengan pelayanan nami di Seksi Ama baik program kerja dok somoni kegiatan ni Ama secara khusus kami minta maaf di tersebut na akamang inang kami ausan ketua Seksi Ama harap rohan kami tu tahun-tahun na inang ro
asa hita lam sada lam denggan hita di batu pahon acarata PA ama di batu bani huliatta bahwa PA amai perlu dorong nami senon amanginang terlebih di ala ama bahwa PA amai sudi ama na adong diwik asabui berkontribusi madohoti PA ama. Jadi pos dorohan nami di siamang marhite natal ton di bagasa guardi Tuhan mudah-mudahan memerdalan sudi acara ton sesuai doho keinginan lancar sudi kurang menangaha dalam akorhon pasu-pasu 12 ni rohama natal seksi ama HKBP Tangerang Kota di sudi ruas ni HKBP Tangerang Kota Tuhan ma nama masu-masu horas. Kata sambutan Sian Pandita Resort HKBP Tangerang Kota, Dohot hormat Pinasahat Tu Amang Pandita Sabar Maringan Manulang SPD. Selamat Natal marihita saluhuna. Di amang ketua nahu hakolongi, ketua panitia Natal kategorial ama. Rap dohot sude akka panitia amang na makubasi ulau Natal tasadario. Suaksoni ma nahu hakolongi akka dong aku parhumas pelayan full time. Dohot senior nami amang Pandita Belman Hutahayan. Suaksoni nahu haholongi hami akka dainang nama kawal dohot marnatal di Bornginon pasti akka dainang na pumudison nama mereng akka matamar azozor hoddo oleh adema di kehadiran munainang suaksoni ma nang disudi hita salhut na pumudison oleh tegodang ma di harorot tadi luar biasa do Natal ta, Natal ni parhalado, Natal ni ama, nuaing, anggiat manang di hari Minggu, Natal ni paropuan. Las roha, mamuci tu hapa, di tawonon, bukan maid do semangat ta namar Natali. Tadado nang malua hita, siang COVID 10 sia diakatik kinap salpu. Di rohata dari tapatupa dohot semangat na luar biasa marnatal. Tentu alani semangat dohot motivasi ni panitia do laho makirpasi sude ama na liganu puik kui dohot padojorkon. Anggiat ma ama ni huriata HKBP Tangerang Kota on ama si buat dame tulungatongan di keluarga. Gari pengayom manganapohi memotivasi keluarga suaksoni nang masyarakat na humaniak kita. Di pasu-pasu Tuhan tama pesta Natal tadi bagasan Bornginon. Horas mari kita saluhna. Selamat Natal. Mau lihat Shalom. Tapuji Matuhata, marhite buku de nomor 57, ayat sada dohot ayat 2 nunga Jepang musiari pestai dia 2 rap jongjong mahita. Musiari pestai, aduh
ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangi dohot hanoon. Amen. Dungi gawe daging mahatai, dalam maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hamima, hasangapon na songon hasangapon ni anak na sasadai, nasian amai, gok asini roha, dohot hatutuon. Haleluya, martangya mahita. Aleya manami, amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di Bethlehem, saya pinuji magwarmu na badiyay, ala naong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon, tu hati uron, dala dipadung hodo hami, naholang hian sian ho, gabe saur muse dohot ho, goklas ni roha dohami aranii, say jarom hal mulateon ni rohanami, naong tinopotmu, marhite-hite anakmi, amen. Rapudurmai. Tapuji matuhata, marhite ede nomor 500 ono pulusia, ayat 1 ayat 2, ode bata tunglongang do rohaku. Sian naso adokiando di topa debata portibion, ro di sude aka parlangitan, uli situ tudo di topa saluhutna, songoni jolma di topa tudos turupa dot pangalahona, di topa asa di parmudu-mudu, dada asa rapar, tapi gima liturgi parjolo. Dungi makuling maribata nina, jadi mahuna tiur gabe tiur matutu. Nungga enggan na tiuri di dari wata, jadi di dewata ma persirangan na tiur sian na bulu. Dungi makuling musema di bata, jadi mawajak kajang di parsitongan niaka aek, bain persirangan di aek tu aek. Jadi di pauli debata ma hajak kajangi, asal disirang aek akan ditoruni hajak kajangi sian aek akan dijangi hajak kajangi, gabi menjadi ma songoni. Dungi dinda debata ma di patupurhot tanoima dudut dot suasuanan nama perbuehon boni hawa kanapa perbuehon bonina di bagasan
Tudos tumasam nabe di tanoon, gabe majadi ma songoni. Jadi di patuhun tanoi madutut do suaswanan nabar buyon boinya terus masama do tau nabar parbuyon boina di bagasan terus do masama dungi tunga dengan di ida dewata Dungi makuling musema debata. Jadi mahamu aka panodang ni hajak-ajak kon ni langiti. Bahe persilangan yari sian borgin gabe tada pabuat titik ibadan. Dohot aka ari, dohot aka taon. dalam gaya parodang akai dihajak-hajak dilangiti asa dipatiur tanoon dungi menjadi masongoni. Dungi makuling musema debata di patubon akai kima guluk-guluk nama hosa akan nama jilir jala parhabang ama aka pilung di atas tanoon martonga-tonga langit. Dungi di topa debatama akadikin abalga dohot nasa namar hosa akan nama jiriri di bagasan aek marsibuan masama rodi nasa pidong akan marsibuan masama jadi nungarengga di ida debata. Dungi makuling musema debata. Tolema di topa majolma tumiru rubata. Terus tu pangalauta. Asa dirajaya kadekira di laut. Dota kapilong na martonga-tonga langit. Dota kadorpia. Rodi sadok tanoon. Nang sunde gulok-gulok yakan majirir di atas tanoon. Jadi topa debata majolmai tumiru rubana di terwaro debata lamuno paiwana bawa do buru-buru nasida di topa. Dungi di pasu-pasu debata manasida nina debata matu nasida marpinok pari mahamu asa sopar hamu dala goi hamu sandok tanoon dala patuduk hamu dala rajai hamu adeke akan di laut dohot pidong akan nama tonga-tonga langit rodi sudi binatang akan nama jirir di atas tanoon. Dungi di pauli debata Jehovah rusuk nabi nuat nai sian si Adam. Bain boru-boru jalan di toko ibana tu si Adam. Tapi kima ede pujian vokal grup Sian Week 5 pakailah aku Tuhan. Yesus Tuhanku, sungguh besar kasih-Mu untuk hidupku yang penuh pencobaan. Lebih besar Engkau dari segalanya, indahnya hidup ini bila bersamamu. Aku merasa hidup ini tak
hatiku berjalan tanpa Tuhan, namun Engkau selalu menjagaku. Inilah aku Tuhan, berserah padamu. Arahkanlah jalan hidupku, oh Tuhanku, penuhi aku dengan kuasa Roh Kudus. Pakai aku jadi alatmu, oh Tuhanku, yang ku harapkan hidupku ini jadi berarti. Aku merasa hidup ini tak tentram, resah hatiku berjalan tanpa Tuhan, namun Engkau selalu menjagaku. Inilah aku Tuhan, berserah padamu. Arahkanlah jalan hidupku, oh Tuhanku, penuhi aku dengan kuasa Roh Kudus. Pakai aku jadi alatmu, oh Tuhanku, yang ku harapkan hidupku ini jadi berarti. Arahkanlah jalan hidupku, oh Tuhanku, penuhi aku dengan kuasa Roh Kudus. Pakai aku jadi alatmu, oh Tuhanku, yang ku harapkan hidupku ini jadi berarti. Yang ku harapkan hidupku ini jadi berarti. Mare de mahita sien bukede nomor 710 alu ayat sada hubege Yesus maju. Yesus majau, si baru majau.
Tuinganan nadame jala sonang do di bahen Jehovah jolma na tinopana ujui. Ima porlak Eden, porlak hasonangani, dipatihido nasida asa uduk jala mangului tu debata, alai dang setia jolma na berjului, dilawasido patik ni Tuhani, pau olului hisapna, tuminggil do jolma na berjului ubegi suara simbolis pangagui, tapi gima liturgi paduahon. Alai ulokido no pisuk sian nasa namang gulmit ladang akan ali jadioni debata Jehovah jadi didok mama dok boru-borui atehe tongodo didok debata nama jadion naso jadi panganomu sian saluhut hau akan ali polakon. Dungi dinna boru-boru nga madok buloki jadi do panganona misian perbuan ni hau akana di porlakon. Lai anggo sian perbuan ni hau na di perstongan ni porlaki didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jamu hamu asa unang mati hamu. Dungi dinna buloki mamadok boru-boru dada tutu hamu mate. Ayo di bato jauh bado di panganamu, raden panganamu siani. Tonggor mamatamuna, doso debata mahamu, umboto nadeng dan do narwa. Dungi saya di panok di boru-boru ma parbuan yawi, dibayan dengan na panganon jala bia mata na mardida, jala tau manung roh atau abistaran yawi, dari dibutikon siani parbuan yawi, jala dipangan, leon madot notuna siani, dabe dipangan. Dungi tonggor mamata nasida na dua, boto mana marsamara nasida, gabe di somoti mabulungi hau ara wain sabuk nasida. Dungi di begi nasida ma suara ni debata Jehovah, nama edang-edang di porlaki, di haroro di alogo mareak bot ali, kabe marta gunima tiadam dohot dolmanai, di pola-polang ni hau akan ari porlaki, maradopon bohi di debata Jehovah. Dungi dinda debata ma isna pabo untuk ola marsamarego datung di pangan mo sian hau na upati koni maurai panganomu. Dungi ina siadama buru-buru na nileo mu bae domaku ido na mga leo tuaw sian hawi gabi hupangan. Dungi ini na debata Jehovah ma tubur-buri puasa sokoni bahenonmu jadi di na bur-buri ma ulokido pa oto au gabe hupangan. Dungi ni na debata Jehovah ma uloki ala di bain ho sokoni gumodang ma toruk kutuho tunasa pahapahanan do sian nasa naman kulmit di ladang butuham nama bahenommu jala orbuk nama panganonmu saliling ningoluk jala bahen hukuma perbedaan muduhut buru-burui ro di pinoparmu tu pinoparna ibana mangale saton ulu gabe pargutonmu tambihulna. Amin. Taida Jalata Begema, gerak dan lagu Sian Wiksia bermasmur.
Marer de mahita sian bukwede nomor 44 ayat 3. Hamuna na persiai. Siga di rohamunare saitanda dosamu sude marikoto hamuna manjako cibaruai naguan siang sudoi manggalan ulang-ulang Dang diloas tuhatai jolmai mate di bagasan dosa nabi. Asido rohani debata di jolma natino panai. Hinorhoni sopot sian mulana di baga-baga hodo haluaon. Di lubah hodo margide akka panurirangna sian narobi ni narobi. Naikonro Mesias paluahon akka naporsea tuibana sian akka dosa nasidabi tabegi ma liturgi patuluhon Panuriang sada songon awon patidakon di Jehovah. Debatam sian tonga-tongami sian akka hanggim ibana tama toginomuna. Ibaheni apalah Tuhani sandiri mangalehon sada tanda dihamu idama gabe-gabe mat sada nabat baju jalat tumu bahon sada anak jalaba bahenonon na maguana Immanuel. Ai numa tuhu di hita sada poso-poso di leo tu hita sada anak. Pampe tu abrana dosogut harajon jala beona guarna si partai halongangan si ulu barang na dibata ama saleleng ni lerengna raja ni hadameon Bahen hahagada ni harajaun dot hadameon na somarujung di habangsa ni si David dot harajaun nai pahoton dot patoguhon marhite-hite patik dot hatigoran ola nion rodi saleleng na amuruhon ni Jehovah Jebaut patukaos samoni dungi ruarma sada tunas siar tukot ni si Isai jalamar parbue sada tubis na tubuh sian uratna. Jadi songgop matu ibana tondi ni Jehovah tondi ni habisuhon rohot habistaran tondi ni panuturion rohot hagogoon tondi ni parabinotoan rohot biar manadopon Jehovah. Dungi pasision na magidolokon hire-hire na nihukup petusaluhu na akabangso doho pakukubi na nihukup petusaluhu na akabarbegu. Bukbidon na mahamatean saleleng nileleng na jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian na sabuhi jala padaon na mahaurahon ni bangsona disadok tanoon ay nunga Jehovah matoki. Tungod akas sahit tadi usung ibana jala akapar gamulat tadi posan alai anggor hatta madok debat ado mamiskan memukul dohot pasibal ibana. HP alani pangalasiota ibana tertulang binain hajatota ibana mamugang HP tu ibana pisang-pisang hati-yani asonangota
jala binahen ni baga-baga malum nihilala. Hehe maho, marsinodang maho. Ay naroma panodangmu. Jala habulan ni Jehovah bicar di atasmu. Aida ma, haulumoddo makukubi tanoon, jala hagulapon akka bangso. Alay na bistar nema Jehovah di atasmu, jala marsinodang hamuleona di atasmu. Jadi dapat tononi akka bangso perbekuma panodangmu. Dohot akka raja pandapoton sinodang nang besar diho. Alay anggo ale Bethlehem Efrata mamet-met tu dohonian anggo tumpola jujuro tu akka huta baribu-ribu di Yuda. Hape siakodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian nahinan, sian akka ari narobi, daleleng-leleng na. Maria iya si tutu maho ale boru Sion, marulupulo maho ale boru Jerusalem, idama naroma raja manopoto, partigor jala si parmonang, nahudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Amin. Tabigima Vokal Group Sien Week 10 Mari Sukacita. Dalam dunia penuh dengan cobaan, kami tak gentar, dan pencobaan datang silih berganti, kami pun tak gentar, karena keyakinan dan percaya Yesus menolong kami. Hanyalah Kau Tuhan, pengharapan kami. Biar bumi akan berguncang, kami tak gentar, matahari pun tak bersinar, kami pun tak gentar. Tetapi Tuhan Yesusku telah pernah ingkar janji, semua yang difirmankannya pasti akan digenapi. Terima kasih Yesusku atas pengorbananmu. Engkau lahir, Kau disalib, mahkota pun berduri. Karena kami umat-Nya yang berdosa, Kau rela lahir di dunia yang berdosa. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji
puji Yesus selamanya. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Yesus selamanya. Bayang bumi akan berguncang, tapi tak gentar. Matahari pun tak bersinar, kami pun tak gentar. Tetapi Tuhan Yesusku tak pernah ingkar janji. Semua yang difirmankannya pasti akan digenapi. Terima kasih Yesusku atas pengorbananmu. Engkau lahir, kau disalib, mahkota pun berduri. Karena kami umatnya yang berdosa, kau rela lahir di dunia yang berdosa. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Yesus selamanya. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Yesus selamanya. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Yesus selamanya. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Dia, haleluya, oh oh. Puji Yesus selamanya. Puji Yesus selamanya. Terima kasih. Mari terima sian buku Eden nomor 557 B ayat sada bari tahun didolok. Saudo na pinarbaga-baga ni debata sude na niwarihon na digohi dang adong nata ding nanggo sadahata tubuh Jesus si paluai di huta Bethlehem nung aro hatuhaon tu pangisini portibion rade nama hanguluan sugut diaka namar haposan tuibana tatangihon ma di bagasan las niroha liturgi paupaton. Yanggo hatutubu ni Jesus Kristus somarondo uju oroan ni si Joseph Idobe inana si Mariai
Gabe-gabe ado ibana sianton di berbadia. Andorang so masih padohona dobe nasida. Ala perrohana boner do si Joseph namangoro si Maria. Danga dong rohana paurako nasida. Gabe ditahi rohana nama naik sirakorona tongoni. Alai dina songoni do betahi rohana di idama dinipina suru-suruani Tuhani nama dok tuibana. Oh Joseph, anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria gabe dongam musari penguse. Ai nasiat to di parbadia donana yang tubuh di ibana. Tumubon anak ma ibana, Yesus do warna bainonmu. Ay paluon na robang sona siyan akka dosa na si David. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Iko suratan nasa jolma ginonggomanna. Pamila mo parjolo mai uju digonggomi si Krenius tano Syria. Jadi borat masa sude asa disurati ganuk tu bonan ipinasana. Borhat manang si Joseph, nasian Galilea, sian Nazaret, nakok turut Judea, tuhutan si Daud, namarguar Bethlehem, ala siapa paran, jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdo si Maria, oroan nai naung gabe-gabean. Jadi dinalisina sida tok maarni hangauluana. Di tubuhun ma anak buah bajuna. Di borhas ma. Di pihakon ma tu pagasan panggagatan ala sodong inganan na asing di permianan na sida. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini. Akka perumahan mangingani pinaan na sida. Jadi tidak poton sada suruh-suruhan ni mana sida. Jala marsinodang ma sangap ni Tuhani tunasida. Jala ma biar situ tuma. Hasangapon ma di bata na diginjang. Dame ma di tanoon, dia kajolma halomoani. Amin. Saat mahita tu napagalakon lilin Natal, dohot hormat hujo hami matujolo, naparjolo amang padita resot, padita sabar maringan manulang SPD, parageda mewakili sintua, amang situa hotma simamora, ketua seksi ama, amang darman manulang, ketua panitia Natal, amang rawat pangihutan gultom, ketua kor ama huria amang tibul samosir, ketua kor kantata gloria, situa Isak Sitorus mewakili ruas ama amang sudung simatupang. Tubuh si
Pinangido sa jongjong mahita sa luna huma mangedeon, bukede nomor 54 asara 1 etulu, sorang ni bornginay. Kedua tak lili satu gijang. Ya tolong sibuk tuh gijang. Mulyati hudul mahita saluhutna. Nunga tubuh si paluai
robe mahita marsoba tujulona tabwa bema siluata makalason asi ni rohanai tado uma mauliate tabigi baliturgi palimahon Jara dinalawi aka suruh-surani siana sida depak ijang masih pandohan maka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinaboton Tuhani tuhita Asadung mamoto si Herodes naung dipoto-oto aka parhapestarani ibana tarima situtuma ibana disuruh matu Betlehem do tusandok luat namul humajangi aka mamunui sadak danak bawa nama rumur 2 tahun rodi aka numek mesiani hombar tu tiki naung niresihana sien aka parhapestarani Asadung dihida diberitahu nasida ma buah-buah naung dihaton tu nasida tarima tu dakana Jadi sudah nau begesa longang bedo siala mengatoni aka permani tunasida. Ia si Maria di peop duhatai sudena jala di pausor-pusor di bagas rohana. Mula doa ka parmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata alani sasude nabi nege jalan ani ida nasida tongon naung dihatoni tu nasida Asadung tubuh Yesus di huta Betlehem di luar ni Judea ujung ni harajau ni si Herodes Roma kapastaran sian purba tu huta Yerusalem akan nama di dia do raja naum baru tubui naum widahami do bitangna di tanah habistaran alani ing rodo hami sumo baibana alai di sini PG Raja Herodes hatai tersonggot maibana Herodes de pangisi ni huka Jerusalem. Jadi di pabungu maaka si Tuhan imanim rodi ciboto surat ni bangsoi di pamanat ma tunasida huta hatuwani Kristusi. Jadi di dok nasida matu ibana huta Betlehem na di luat Judea do ai samanondo padok ni panirirangi. Ia ho huta Betlehem apala tung nau met ho di tonga-tonga niaka huta na di luat Judea ai hodo huta haroroan ni rajai namarmahan Israel bangsoki. Asa dung dibikin nasida hatani rajai lau mana sida anggo bitangi naung ni ida nasida hian di tanah habis sarani sai digijang nasida dong se rasi rasa sahat tikos digijang ni inganan ni dak danahi mardida bitangi macai lasitu tu marohana sida Las dibongo di ma bagasi gabedi ida madanai dosi Maria inanai dungi manukak manasida marsomba tuladanaki dirukari ma artanasida sere hamijon dohon akana angur parsombanasida tuibana. Tabigima edi pujian Vokal Group Sian Week 25 Saruneni Pardi Surgo.
Tabigima edit pujian vokal grup Sian Week 26. Selamat datang penebusku. Cek. Langkah awal perjalanan hidup di tahun ini, ku temui kegagalan demi kegagalan di dalam hidupku. Tuhan, dengan beban salibku pikul berat di pundakku. Tuhan, ku tersungkur jatuh dan aku jatuh lagi, aku letih. Tuhan, ku dengar derap langkah datang mendekat, kau panggil namaku. Kau angkat seluruh bebanku yang merinding, berat di pundakku.
di saat ini, kemana kau memanggil ku Tuhan? Dan ku awali hidup baru di tahun baru ya Tuhan Yesus. Pimpin aku ya Tuhan, kawali seluruh langkah hidupku, agar ku selalu berada di jalan-Mu Tuhan, dan aku tak tersesat. Derap langkah datang mendekat, kau panggil namaku. Kau angkat seluruh bebanku yang merinding, berat di pundakku. Kau bawa aku keluar dari jalan yang penuh onar dan duri. Tapak-tapak kakimu berlumuran darah, engkau menggendongku. Hingga di saat ini, kemana kau memanggil ku Tuhan? Dan ku awali hidup baru di tahun baru ya Tuhan Yesus. Pimpin aku ya Tuhan, kawali seluruh langkah hidupku, agar ku selalu dekat di jalan-Mu Tuhan, dan aku tak tersesat. Penebusku, selamat bagimu kau Rajaku. Selamat datang kau penebusku. Bagimu kau Rajaku. Tapujima Tuhata Marite Edesen Bukede nomor 57 ayat 2 di Bethlehem do Tubu. Ologi
Didok hata ni debatado alai na ubege hataki jala diulahon si patuluson may tuhalak na marroha na paulihon bagas na di atas batu mamak asa gabi si ulahon hatai mahita unang holan pananginangi hata itu hatai mata bahen ujahan di nguruta manang di dia be hita mula-ulaon tatangihon ma liturgi paunopon. Asa naubege hataki jala mangulahosa patudoso may tuhalak na marroha na patuhuahon bagas na di atas batu mamat. Ia rope udah potir mangalatap pe takuju jala purpe haba-haba manodong bagasi dang nama rupak ay batu mamat do hau jahanna. Alai na umbege hataki hape dang diulahot. Ima si patuduson tuhalak na oto. Na paulihon bagas na di atas rihit. Dungi Roma udah potir mangalatak mata kuju. Purma dohot haba-haba manotong bagasi. Gabe marupa ma pola tong marokso. Jadi di dok Yesus man si haholongan mudo Tuhan di Batam sian nasa hatiatem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raya jala berjuluk Alai dos do arga ni napa dua honon si haholongan mudo dongami dos dirim. Los ijoma topi rap dohot si seana idoma tu nasida nasa nagyot mangihutonau di soadaon madirina dituhuk ma silang natu ibanai dihuton mau Ay nanaing paluahon hosana mangago hostado. Alai alani au don alani barita nauli ido palua hosa. Asa molo di bagasan Kristus halak na tinopanay baru ay nunga salpu panglawan arubi gabe nay baru. Dada au pe na mangului nuaing Kristus do na mangului di bagasan au ia mangulu piaun nuaing di bagasan daging mangulu mahita-hita hapos yaun ni anak di debata nama kaholong yau jalan na mangaleo dirina humoko pau. Hamu akabawa haholong yamu ma pardi hutamu dabe. Songon Kristus nama kaholong iburiai jala dilawan do dirina humokopsa. marlas biroa mong toktong di bagas Tuhani hulaki mamandok marlas biroa mahamu Paboton hamu ma habesoron muna tu salud halak donok do Tuhani. Magira ma ahuro tiup mananiho unang adong nama buat tupalmi. Badirio kuma tunamonangi wududan rap do tau songon ahudu monang hudul rap dohot damang dihabang sanai. Tabegima cor ama huria gloria in excelsis Deo.
Tabigima kur ama kantata
borngin nabadia na sumurung.
Marede mahita sian bukwede nomor 251 ayat sada namonang ido. Nunga tubuh si paluai, nunga ditobus hitasian hamatean tuhanguluan. Hinarhoni tabaritahon ma barita halas ni rohai tunasa natinopa tatangihon ma liturgi papituhon. Lasroham, lasro aku, marpesta Natal di Borneon. Marningot naung tubuh Yesus di nguluni hitaon. Sudi ala Kristen na di Portidion, rapak marlas ni roha ala basaninon. Selamat hari pesta, selamat hari pesta. Tusude punguan, na tutu porsea di hata di tuhata. Di hanguluan na di daun itu hade batata mangaleo di tahanguluan si saleleng di lelengna. Selamat hari pesta. Selamat hari pesta. Dihamu dongan na di bagasan arsak di roha. Marlas di roha. Marlas di roha. Alanau roh Yesusi mangapuli kita. Selamat hari pesta. Selamat hari pesta. Tusaluhut dongan na ganggu dope si pangaron na marendende be mahamu marendende be ma alanau roh Yesus sumarihon kita. Selamat hari pesta. Selamat hari pesta matu seluhut ama. Nah orang marsa tusa do bedot ina di tonga di bagasna. Mardami bima. Nungaro Yesus nagabe tamue di bagasta. Selamat hari pesta. Selamat hari pesta tu sude keluarga na marsak di bayan aka iana konna. Marlas di roha ala margogo hata di tuhata pauli-uli rohani iana kota. Selamat hari pesta. Selamat hari pesta ma tu sude keluarga na tarpaima di hatu tubun ini arakonai sian bortiani parti jabuna. Mare dede mahita sude ala ulido di bahen tuhata di partikianon. Ida mah dengan nai dohot sorang nai aka punguan dihuyai tumangihon hatani Tuhani. Ida ma dengan nai dohot sonang nai molo ama dohot ina itonga-tonga ni huriai rap mangulahon hatani tuhata. Ida mah dengan nai dohot sonang nai molo marlas ni roha
ia kaya nakon mangulahon si paingot ni natorasna. Ida ma dengganai dos solang nai. Molo bungusa hodulan akan amaranggi mangulahon lomani rohani Jehovah. Ale Tuhan, asih maroham dihami pardosaon. Urubi mahami pahibul roha, dohot pikiran nami, majakoko si pelua hami. Ai hodo hatuo nami, hodo napuna hami, guru di lomo mima ngolu nami. Amin. Tabigi kursian seksi perempuan Tuhan Yesus tuhu di Betlehemi.
Tabigima Kursian Seksi Pemuda Medley of Christmas.
Marede mahidasian buku de nomor 22 ayat sada halas ni roha godang. Halas ni roha godang, tahu barita Martangi yang mahita. Damin di batang sumurung sian saluhut naruha, imana mangaramo tiak hati-hati doho pikiran nabi, bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Purian itu hata nahin ahulungan, hata ni di batang barita nauri di kita, dohot na sekaligus gabi temani Natal seksi ama HKBP Tangerang Kota. Dienesian Evangelium Lukas di 2 ayat 14 songonor di hatan itu hata. Asangapun ma di debata di Gijang, dame ma di tanoon, diaka jolma halomuani. Tema asangapun ma di debata na di Gijang, dame ma di tanoon. Purian itu hata, ada orang so pasahat barita nauyon, jumoloma, nisya pahita, di pesta alas nero hata di bagasan budarion. Selamat Natal madita saluhna. Selamat Natal. Ninna barita, ditiki di topa Tuhani siadam, manang ditiki di topa Tuhani baua, di topa nina torbelga dopak na dibain. Tugus. Jadi di samping ni Tuhani ada suruh-suruan. Alay mo lo, idia matar surat yamang balitay mo rin nahamon nun, ang tar surat o manang idia da. Cerita don. Ditiki dito pa, pak na belga, cukup-cukup masurusuruan. Tuhan, buasa semua di belga ni pak ni, bewi ito pa ho. Asalas rohani anak kon nama mereng, tugus bapak nai. Alana tiron ni anak nai dan no pangalakkan ni bapak nai. Nang pemek me di mana marumur sia tau do non pakaion ni do si patu ni bapak nai. Ini narupa ni. Gawila roh aku adong buku tiki bunga-bunga na anggur tikis di bajinaha judulna si pake si patu nyamana. Nggak telah amang, dipetera mau mengingoti berarti nggak 50 tahun tuh bijang nih. Anggur 50 tahun tuh toro nak kabeli ngoti. Baru muse ditopa matangana gajang cari-carina. Cukup-cukup muse suruh-suruh nih. Bahasa gajang cari-cari nih topahon. Narupa nih. Jadi dia lusi mah. Asa adong maniu boruna moloroi luna asa gawe semangat boruna inna woi hape na suruh ni baru muse itu pamabarana tugus dada bidang ope tugus cukup-cukup matu se suruh ni ai lau tu dia ri pasti ku belga baranai tugus topau mo Tuhan.
sarong mangurupi pardijabuna mula-ulaon, mengelului si panganon di anak konna inna. Perpudi Roma tu hatai ditetek koma ilu tu si malolong ni ciadami. Cukup-cukup mau se suruh-suruh ni bahasa pola tetek kono ni ilu tu si na. Oh anggo tong dua na lidok ni. Na para jolo disadati kihaduan murang ipaingo anak konai pakyo na may lunay tangis alam terlalat. Nanatangis na may manatong alalang iluna sa maraguna na may na. Nabeduahon Tuhan, oh Roma ilunay atong ala terharu, ala nilas ni rohana. Ay burju-burju atong anak konay do keluarga na mardame-dame. Mulululus kuliah doho marhasohotan anak konay ala nilas ni rohana. Doho molorona sila di hari Natal, lau majalang naturasna, madok selamat Natal do tau baru, Roma iluna tong ala terharu. Ninna, sungoni cerita di tiki na ito panay ama manang dito panay ama. Hurian itu hata na hinaholongan asa nga po ma di dibata na digijang dame ma ditanoon. Na parjulo si ingoto taima ditiki dia do masa hasangapom ma di dibata na digijang dame ma ditanoon. Konteksnya jelas. Hasangapom ma di dibata na digijang dame ma ditanoon tubuh tercipta diedehon dina tubuh do Yesus di Bethlehem. Hasangapom ma di debata na digijang dame ma disude keluarga ni ganup ama dohot ina di HKBP Tangerang Kota molo disi di Jabuna di rohana betul-betul tubuh Yesus. Itu konteks na. Molo tajahan akning dohot naung gabe liturgi na di Lukas bidu 2 mulai sianayak sadai jolo diceritahon do mace gajang baru ma ditubuhon masada anak buah bajuna di borhos ma di peakom ma di bagasan panggagatan itu puncakna baru marede ma hasangapom ma di debatana di gejang dame ma di tanoon. Walau betul-betul di rohani amani huria namar Natal di bagasan bodarion tubuh Yesus. Di keluarga ta tubuh Yesus. Jala di marhite Natal ta bornginon dinamulak kita anon tabuan Yesus tu bagas tabi. Tabuan Yesus tu akate tanggatta. Tabuan Yesus tu inganan parkarejuatta. Otomatis alanya sini rohani Tuhani. Sahak madisi hasangapom madi debatana digijang dame madi tanoon. Imana perjulu konteksna asa sahat manang tercipta nyanyian hasangapom madi debata na digijang. Na paduahon hurian itu hatta palalu mobi tuhita akka ama namar Natal di bagasan sadarion buhado akka ama lau pasangap debata di ngoluna. Buhado hita pasangap debata di ngoluta. Di tahun 1000 masa do sada zaman kurang lebih 500 tahun na ginoaran na zaman kegilapan. Dipakai dodo hapor siaon lau mamurangi toropalak ima warna perang salib. Godang dua kapangalahona hurang dinggan disi. Alai realitana asa gabi tubuh nai baru lahir zaman pencerahan, zaman hati huron.
Satu kalimat yang dipakai oleh Martin Luther lalu mereformasi gereja sekaligus mereformasi kehidupan pada saat itu adalah back to the Bible. Mula matu Bible. Kembalilah kepada firman Tuhan. Zaman nuaingon adong do satu kekuatan na makarahari hita dohok ngoluta asaunang bemarhapor seaun tu debata. Jala zaman nuaing diguari do zaman sekuler. Dohok termasuk zaman batu joluhun pikiran. Zaman logika. Kalau tidak logis, kalau tidak masuk akal, tak usah diterima. Akan aso masuk akal dang sitong. Ikon na rasional do, zaman berpikir rasional. Jalaud do nama bain di zaman waingon, semakin banyak generasi muda meninggalkan agama. Gabi muncul ma aka ateis, deisme do akana asing. Puncakna manang intina dang dihaporsiai baby belon. Karena banyak yang tidak masuk akal. HP haporsiaun dohok na pinabuani bibelot tu hita melampaui akal do, digijang ni akal do. Dang masuk akal gabi-gabi yang masih meriat siat todi porbadia. Masuk iman dwe, haporsiaun dwe. Mati Yesus diau pinar silang alani mudarna sesa dosa ni sudiruas ni huria nama kaporsiai ibana hakabipi tangerang kota dok saresot. HP mudar ni Yesus 3 liter ma. Jalausei di Palestina do alai sahak tu jalan melati 2 dok nahumaliangna. Tetapi realitanya uju pikiran ni jolmai dipakai dan gabe damai portibion. Tidak menjadi rukun dunia ini. Uju parabinotoan nai saya dipakai dan gabe rukun. Iko mula do tuhatani debata. Firman Tuhan membangun rumah tangga dan keluarga kita. Alana realitana pemakaian logika na masuk akalon dan bui pasikopon bagaimana kasih dibangun, bagaimana perasaan cinta kasih dibangun. Alani bui do maloya nakon, pistari mana aladang dihaholongin atau rasna. Dan adong di ibana rasa pilu, rasa iba, nang dihita, molodak kata ni dewatana mangula. Alani rangkulan kasih yang harus selalu ada dan tersedia lebih banyak di ngoluta dok di ngoluni anak kota hatani di batado. Dalam pasangan di debata unak kiamat jadi hatani di bata di ngoluta dok di jabutta. Molo songoni bapak na songoni dua anak na innate like father like son. Molo hata-bata terjemahanna dang dautu bisyabonana. Sai di pabereng-bereng anak kota ido ita sudi. Alanido pengajaran yang terbaik dang dihatata alai di keteladanan gulmi ningolutta siganu pari do. Molo burjuhi tatu mangihon hatani di bata di jabutta anak kota ipian non gabiringgas begitu gereja. Molo burjuhi tamanang yakon yang anak kota disadatiki suatu waktu mereka akan mendoakan kita. Jika di rumah itu dibangun kasih sayang, jalaido cara pasangapod di bata di tonga-tonga ningoluta do keluarga ta, suatu ketika juga anak-anak kita pasti menyayangi dan mengasihi kita. Cara pasangapon debata imam kaporseai hatani debata, mangolu di bagasan hatani debata, mangajarhon hatani debata di tonga-tonga ni bagasta. Dan itu tidak cukup dengan kata-kata alai keteladanan do. Hurian itu hatta napatuluhon.
Bagaimana menghadirkan damai sejahtera Allah, buhado laho patuduhon dohot menyatakan damai di tengah-tengah ni keluarga tado hajol maun. Hatani debata damai ima dinaro Yesus memperbaiki hubungan manusia dengan Allah, dikembalikan kepada hubungan yang sebenarnya. Molo roh Yesus lau memperbaiki komunikasi ni ama doho ina di tengah-tengah ni keluarga. Alani ia satu budame iko parjolo dohita olo di padame Yesus Kristus Tuhata. Hatani di bata sayolo mahamu padameon. Kita nunga di padame di bata, di padame Yesus tu di bata, jolma tu jolma di padame. Maka damai hadir molo nunga anon na ibagasar rohanai pe antara ama doho ina di jabu olo di padame rukun. Posro hakku akka ama nami do ina nami na di son akka rumah tangga rukun dan damai. Alana sianido parjuluan non molo nunga rukun akka ama doho ina berengon ni akka yanak koma. Nasida pigabi rukun dan damai. Damai artinya semua ditempatkan pada tempat yang sebenarnya. Tuhatai parjolo ditiki panopaon ditempatkan pada tempat yang sebenarnya. Damai akan nyata di tengah-tengah ni keluarga. Ahadu sabutul nasiulaun ni ama. Tanggung jawab na ahado na ikobenon na. Jika itu dikerjakan dengan baik. Ahado si benon ni aina. Tanggung jawabnya sesuai dengan firman Tuhan tentunya. Molosongonido betul-betul ma Natal kita ini, Natal seksi ama HKBP Tangerang Kota membawa makna yang luar biasa. Rukun. Indah sekali. Masih haholongan. Masih hokopan alani hatani debata. Dan itulah tempat yang sebenarnya. Hurian itu hata. Na parpu dia sasetotong taingot-ingot momen malam ini tabuat dijabut tabi. Bisa datiki marpesta bulum masahala raja nabulun. Diudang magudang akan atorop akka ali-alena. Alani Roma nasida. Jala pesta nai di bulan Desember ala tubuh anak-anak. Ulah sesada hidup anak-anak. Bulan Desember biasa anak rodo uden. Alai rodo sudah jol mana toropi. Meria do pestai gudang do si panganon di patupa. Rona si darupani alani las nirwana terbeda ngah do si panganon. Payung ipiakom masongoni. Do akamantel jas hujan ipiakom masongoni. Las marohana sida, marede mana sida, manortori mana sida. Hape ngamulai siya jamonom pestai. Hampir jam sia mula nama. Ngamarede, ngamar si panganon lau mula nama. Bah, ngamanga kita dah bang, ngabutok kita. Nakining nang go tabiring do peda ba poso-poso na tuwi, belgaya do manang nasehat inna dangi. Jadi buat bima do oleh-oleh, lau mabuat akaja mantel hujan ma do payung. Tapi ternyata tempat ni poso-posoi ada dalam satu kotak bayi. Ngai do ni akka mantel hujan, do akka payung, ngamate be poso-posoi. Mula alahi, ngamate be poso-posoi. Hurian itu hata ngamar pesta hita, ngalas rohata nungamangaton hata ni debata, ngaguklas ni rohata. Nuain pertanyaan, apakah bayi itu betul-betul hidup di hati kita atau kita melihat Yesus yang mati? Alaikum mangulu do poso-posoi, alam mangulu do hatani debata,
Dan pesan Natal ini, kita menghadirkan kemuliaan Allah, kita menghadirkan damai di mana kita berada. Borha mahita di bagasan lasniroha. Amin. Martang yang mahita. Tuhan nami jala di bata nami maulia tema di hatam. Jinamar Natal seksi amani huriam hakabipi Tangerang kota. Di bagasan lasniroha do hami marulup-ulup. Halanunga di buakko daming. Nga di buakko barita halalas ni roha bulun. Widahami hamuliaw ni di bata. Marhite hatu tubuh ni anak mi, Yesus Kristus, na nilihom mi tubuh. Asa marhite dapotan haluaw kami dohok las ni roha. Sikok matutu las ni roha nami. Alani basa-basam na ubulun. Nasotarlihon portibiot di hami. Alani pabor hat mahami mulak di bagasan las niroha. Kaamado inani huriam rappon akayanak kon nami hitana hami na rappungun waing dison. Borhat rap doho Jesus naung tubui. Ala tubuh di roha nami. Tubuh di bagas nami. Hubua kami di sude panggul miton ni ngolu nami. Ala marhiteido gabe mangolu di bagasan hati urok kami. Ala Yesus do hatai na gabe jolma. Jalai mangula jala hatanai hu ulahok kami di ngolu nami. Gabe mardame-dame hame. Marlas ni roha masih hokopat di tonga-tongani keluarga mariaya daging nang tordinami. Paborhat mahami Tuhan marojahan di hatam. Amin. Hurian itu hatta marid demahitahut papungu pilihan. Suruh
mapiliata tutuhata martangi yang mahita. Ali di batama nami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadingkan, do na saulibasa na mauliutus, upasat nami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na husus di jolom, pasupasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajommo, ditong-atongani huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangidohon di tangiang na pinudahon ni Yesus tuak kasih seana. Alia manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomani roha di banua tungaon songon na di banua gijang. Leon matu hami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Idosani dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangunjunan. Balua mahami sian pangago. Asini rohani tuhatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsoran itu di porbadiama. Nama dongani hamu saluhutna. Amin. Oras madita saluhukna, kudul mahala amang do tala inang kita sudi. Selamat Natal madita saluhukna. Buay mama si jalangan tuak kana jonok. Upasat kami ma tu Master of Ceremony perayaan ni Natal tak. Mau lihat tema di tuatan nunga sikop be jala sidung acara ibadah Natal liturgi seksi ama. Taudu tima sangat mahita tu acara pertamuan dohot perayaan. Pinasa ma tu Master of Ceremony. Calo situa mutihan harga Huta Barat. Cek. Shalom. Horas. Ama dulu semua nih. Shalom. Jangan ada ikut yang ina ya. Ama dulu semua nih. Shalom. Selamat hari Natal. Iya, hidup baru. Oh maka ama deh. Jadi sahab mahita tu acara pertamuan dohot ramah tamah. Jadi mungkin sudah panitia asabui disiapkan si panganon ade. Hah? Oh naposo. Tolong naposo dibantu. Mungkin nanti bisa baris di setiap kiri kanan dari gereja kita. Jadi bohado, ahon, natalon, tabudo kan? Dah maka ama juga ngalusir, walana on khusus ama don. Bohado, tabudo, semangat. Ayo dokto. Oke, ada nomor sianau jatah ni MC, maret di dobar dulu kan, sambil dibagi makanan ya. Oke ya, hari bahagia. Kalau ada yang mau nyanyi sama saya boleh, ayo sini. Full timer ada? Kau Tuhanku, penebusku, Kau datang ke dunia. Engkau rela disalibkan demi seluruh manusia.
Semua kita nyanyi hari bahagia. Hari bahagia kau datanglah, kau lahir di dunia. Kau datanglah, kau datanglah, kau datanglah, kau penebus dosa. Semuanya bergembira, semuanya bergembira, bawa kabar bahagia. Anu sirukna, engkau rela disalibkan demi seluruh manusia. Ayo Inang Romauli, sini kita bernyanyi Nang. Ayo sini Nang. Ayo sini Nang. Atau Mang, sini Mang, kita nyanyi Mang. Gampang ini lagunya Mang, sini Mang. Ayo Mang. Cek cek. Cek satu. Ayo sana nyanyi. Ya Tuhanku, penebusku, kau datang ke dunia. Engkau rela disalibkan demi seluruh manusia. Hari bahagia, semua kita nyanyi. Hari bahagia kau datanglah, kau penebus dosa. Kau datanglah, kau datanglah, kau lahir terus dosa. Semuanya bergembira, bawa kabar bahagia. Tepuk tangan dong buat saya. Oke. Kenapa? Hah? Udah makan, udah siap semua? Ya, sudah belum? Belum. Gimana? Udah semua? Kita caranya nanti sampai jam 11.30. Jangan ada yang pulang, bertahan semua. Apalagi amat asa dong anda mengangkati bangkuin nom musai pemasuk putuson. Unang itur mula dah. Pokoknya ini acara ama hari ini. Bagi yang mau nyumbangkan suara, boleh didaftar ke saya. Boleh didaftar. Tadi ada week 5, ada week 26, ada week 18 ada nggak? Week 25, week berapa tadi? Week 26, week 5. Ayo, semua harus dapat. Jangan ada yang nggak makan, harus dapat semua.
Doa makan akan dibawakan oleh Amang Pendeta Hotma Butar-Butar. Oh, nasi buat musik, pemain musik. Coba naposo buat pemain musik kita, buat song leader kita, buat tim kolekte ada di konsistori. Di konsistori ada Amang Parhalado. Sebelah kanan udah semua? Sudah? Sebelah kiri udah? Udah. Oke, sambil berjalan ya, kita doa makan dulu, mohon tertib. Di atas sudah? Udah semua di atas sudah. Di atas ada yang belum kebagian? Halo, yang di atas? Udah? Oh, udah di atas. Sebelah kanan sudah? Oh, yang sana belum. Tolong yang sebelah kanan, sayap kanan. Konsistori belum, konsistori. Kita udah pesan makanan 2000 packs hari ini. Bisa dibawa pulang nanti kalau ada sisa ya. Panitia boleh nambah nggak ini? Boleh katanya, boleh. Hebat-hebat nih panitia kita nih. Martangi yang maita. Mauliati Tuhan dia sini roham. Namang nehutik itu hami. Lauman dohoti jala mangulahon acara Natal seksi ama di tonga-tonga ni Huriam HKBP Tangerang Kotaun. Kumana manjalo saluhut puji-pujian nami marhiti acara Natali asa gawi marmulia guarmu jala mardami hami di ngulu nami na manguduti lebih acara nami di bagasan Borngino nale Tuhan kumana mangaramoti manjongjongi marhiti tondimi asa tulus saluhutna membartulo moni roham radi si panganon do sinumon siana sini roham dorak sopar hajo pami homa nama masu-masu sama korong gugoy di hami lau mangula kasih ulon nami sari homa nang kadongan nami nama ol dapotan si panganon do sinumon salohot na sila maralas ni roha mapar hajo pasu-pasumi tong las ni roha nama noktong na syakoy mari hami nama par hajo si panganon do sinumon na pinasahap mo tuhami sisa dosa nami alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Si titik masih gopa golang-golang pengarahuna. Tung songonipe na pinatupan ni panitia godang ma pinasuna. Morjo mo maita. Jangan sampai ada yang gak kebagian makan. Dihita sudia ka amanginang nadong di gerejaon. Tolong kita jaga kebersihan gereja kita. Panitia sudah menyiapkan kantong plastik warna hitam. Jadi nanti bisa dikumpulkan semua bekas kotak-kotak makanan. Baik, untuk menghibur kita, kami panggilkan dari trio week 5. Mana week 5? Makannya belakangan aja bang. Kalau artis itu makannya belakangan. Bila perlu jangan makan. Makanya jangan daftar di sini. Ayo. Iya. Oke, stop dulu. Kita tepuk tangan dulu untuk week 5. Cis. Boras. Cek. Jadi gini Amang, kalau tadi kan lagi ibadah, kita kan nggak bisa gaya-gayaan. Kan karena formal acara ibadah ya. Nah kalau sekarang udah keluarkan, suaranya juga keluarkan.
tampilkan semaksimal mungkin ya. Oh. Tampilkan semaksimal mungkin. Kan udah kuajarin kalian di Lapo kemarin. Om mau mamang nah, som mamang. Coba dicek. Oke. Cek, udah. Cek. Horas. Sabili menikmati teh. Lagu sian tepian Danau Toba, ciptaan Sherly Napito. Maju. Ya. Huhilado amang Purjumi Tuhan mikeleng mo Dihabogo sotai Ndang dipatari daho Mekel ho Nang pelo jaho Margo Doi jurbario amang inang Pasikolahona Diroham Unatku tahu pe Songon nati naumi Mau lihat tema Diro amang inang Naulina lagu Santo Sunetani yang mi Tuhan geleng mo Dihabogo sotai Ndang dipatari daho Mekel ho Nang pelo jaho Margo Pasikolahona
tina umbi mau lihat tema tiho amangina naulina lagu Satu sudah tangi yang mi Tuhan geleng mo Satu sudah tangi yang mi Tuhan geleng mo. Oke, kata MC-nya masih dilanjut ya, secara azal Deportivo Majawate. Halo, secara dengan matua Pak, ate, dengan matua. Oh, anak Naburju. Terus mau lihat anakku Naburju. Anakku Naburju, anak kasih aku, anakku nalagu ingot doho Dia kapodami nadu bigi duku pabor hato namar sikolai tuluat nada oyama benget doho ama benget doho mana nada soli molo hui ngoto sude tahe amang pangalahom nasalpui si patalo mosdo na tua mon disihar buniani hutangi akordo masai gomos amang anggiat bubarohami di jalo doa di jalo
do pangiyaki aman Ibe aman hasiaku anakku naburju pagomosma pagi yang ni tumula jadi naboroni Anggiat bature sudah dipinapan hiyama Masih abinaninan Masih tukol-tukolan Sama suhat dirobe adi Arawabai. Dung lam dao amang pangarato ami anak hasiaku dihawur jugoko doi sude amang ditano sile bali tema kadok tutuhani dinang didalo dinaman jupang mudo amang jupang mudo najinala Ipe aman asiaku anakku naburju pagomosma tadi yang di tumula jadi naboroni Masih abinaninan Masih tukol-tukolan Songo suhat dirobe adi Masih abinaninan Masih tukol-tukolan Songo suhat dirobe adi Anak naburju Mauliate. Oke, Mauliate. Luar biasa. Terima kasih untuk week 5. Mungkin operator suara mic-nya bisa diturunin sedikit ah. Operator. Baik, nanti di hiburan kalau kita lihat di acara itu ada vokal grup dari Full Timer, ada gerak dan lagu Marsada. Nanti ada juga pembagian tali kasih untuk kaum ama. Ada juga vokal solo dari Amang Timbul Samosir. Ini kenapa keluar semua ini habis makan? Oke, cek, terlampau kecil, naikin dikit, ya.
Bapak Ibu, kita akan menyaksikan sebuah gerak dan lagu dari Marsada. Ini dia tepuk tangan untuk Marsada. Rugi kalau nggak dilihat ini.
Luar biasa. Kok nggak ada? Kenapa tidak ada yang nyawer? Pada kemana ini juru sawer semua? Luar biasa ya. Kalau saya lihat itu semua boru sinaga, itu semua aku lihat. Boru sinaga. Udah. Tolong bagi yang di luar, kita menghargai acara kita. Kami mohon untuk semua ama agar masuk ke dalam. Ama yang di luar, ini acara dari kita untuk kita. Agar ama semua masuk, kalau ada masih di luar, masuk ke dalam. Baik, kita akan mendengarkan sebuah lagu dari Full Timer kita. Tepuk tangan untuk Full Timer. Mic-nya berapa nih Amang nih? Banyak. Siapa? Kamu yang ringin? Cek 1. Cek. Cek. Halo. Cek 1. Halo. Ini lo, Ben. Cek. Halo. Halo. Cek 1. Cek 1. Cek. Cek. Cek mic. Cek mic. Tes 1, tes 1. Ikut juluringkat demi kon nang asatar bigi suara don. Ya. Halo. Kurang mic-nya. Cek. Ya. Halo. Cek 1. Cek. 1. Ini coba warna merah dibetulin. 1. Iya. Merah yang dari Tagading. Halo. Cek. Ya udah. Oke. Judulna Sinodang Nililin Natiur. Martopak jahita jeto. Pesta haluan
Maulian hati madihamu amang inang. Selamat Natal madihita. Selamat. Ternyata dipersiapkan cuma satu lagu. Hah? Biar ada untuk yang lain. Enggak, tapi Inang berdua ajak dulu Amang Hutahayan lah nyanyi juga. Ayo sini Amang. Ayo Amang. Ayo dongannya Amang meret deh. Kan lagu tekatang yang ide Inang dong. Oh iya, full timer langsung di depan aja. Amang Hutahayan kami undang juga untuk ke depan, ya. Nah, iya pendeta pensiun sekaligus naik ke depan. Hah? Ya. Ayo full timer, Amang Hutahayan, kita akan memberikan tali kasih dari song leader satu orang pemain musik ya sekaligus ya. Tim multimedia satu orang, tolong bergabung ke depan. Office boy atau security satu orang. Hah? Tim multimedia. Jolo di do hatana. Di do. Pak Juli. Ayo Juli masuk. Satu orang dari tim musik dan song leader. Tim multimedia satu orang udah. Satu orang. Song leader atau tim musik? Amang Tono. Pak Juli. Dia isi madokahannya, isi pasahat hatana. Amang pahala panjaitan. Tuala konat dong ahana. Jadi wala amang padita do inang bibel kung sani par multimedia do par musik juga Juli satu program kami memberikan satu sipala seroha mang Natali kasih tanda holong nami panitia Natal nah sataonon kita di bagasan hai pason jalan sude di pelayanannya kala amang do inang songsoni Juli Tono dan Power Multimedia di pesatai mah tanda holong nami hiras kepala seroha tuhala amang padita do inang padita bibel dot par musik do partono lasma rohani ala amang do inang soni mah nai pesatai malate musik. Nondo bisa bintang di nolomi Sumondang ya golapon nadiro hajai Aisanga berdiri baca Los dame mati jolma Lomo di rohani dibaca Dohi ya jolma Jose
Horas. Mulai tema dia mang full timer dohot inang. Boleh mahudul. Boleh kembali dipersilahkan untuk. Oke, sebelum kita masuk ke Dewan Diakonia, apa Mang? Koinonia. Kita dengarkan dulu satu lagu Mang. Timbul Samosir. Anda kemarin di mana dengar rumah nutup kan? Menyedihkan. Istri dong kamu duet, si Tono dong. Ada gawe dia kamat tahun di mana ya deh? Nang mulut ko. Nalamar kelas nerohai jaya bu nomor ratus sudah. Memang. Ya saya coba sebuah lagu. Haleluya. Tasok Bade Bata. Haleluya. Puji Dewata. Haleluya. Sianias di rohata. Asada petupal. Asada petupal. Dihara jauh naik. Haleluya. Tasopa debata. Haleluya. Raja si paluai. Asa ditupahi. Asa ditupahi. Jinama di tangan tabi. Biar bida Jehovah buat ni habis burju marna tua dileho gajah diumur ingot bona pasogiku unang lilu di ngolu. Haleluya. Ya tapuji debata. Haleluya. Sianias di rohata. Asada petupal. Asada petupal. Dihara jauh naik. Haleluya. Tasoba dewata.
Raja si paluai asa ditupaki, asa ditumpahi, zina manita ngatabi. Baik musik Nabi. Oke, mau lihat tema dia mau kedamang dainang, dojan kapanonton itu. Holan itangnya mau kamu pindah ngalas roh. Alai nama notor ikut di sahur hiat doa ngeluja kami. Bagi dua noda, bagi Viga, dancer mau nak kenang doa kami uelu halak. Ido bagi uelu non. Makasih ya Om. Oke, binasa amat partikiat tu amang ketua Dewan Koinonia. Lau pasahaton tali kasih tu horong ama akan ngadung guar-guarna di lisni panitia. Dengan hormat kami berikan waktu dan kesempatan. Mau lihat tema di amang protokol nami, amang calon sintua Mutia Huta Barat, nang songoni tu damang dainang full timer, dohot tu saluhutna damang dainang parhaladun itu hatta di Uriau dohot takaruas. Jadi di Tikion di Pasahat panitia Natal seksi Amado tu kategori ruas ama nababalu dohot ruas ama nasakit menahun, ruas ama namabalu dohot ruas ama nasakit menahun. Na parjulu mai sian wiksada amang budiman setuma orang, sian wik dua amang timbul sinaga, sian wik pitu amang timbul hutasoid, muladong bison naujohami manang situwi na boy matujolo. Wik walu amang Bernat Manulang dohot amang Horas Pardede, wik sia amang Poser Simajutak, amang Tony P. Sianipar, amang Desmond Sihoping, wik Saplusada amang Henkel Junior Aritonang,
amang Marimbun Pasaribu, amang Darwin TP Luban Gaol, Wik 15 amang J Purba, Wik 10 amang Amri Amos Silaban, Wik 17 Donald B Silaban, Wik 10 Sia E Sitorus, Bionar Hutagaol, Wik 20 Sada Bonar Tapubolon, Ebenezer Panjaitan, Wik 24 Junjungan Pasaribu, Wik 27 amang T Daniel Papahan, amang Manat Sagala, Wik 20 Sia amang Manurung, Wik 30 Sada amang Humuttal Huta Barat, amang Sabar M Sumeang, Wik 34 amang Basa Sinaga, Wik 35 amang Juangga Simajuntak. Jadi adong sude ruas amana babalu dohot ruas amana marsahid manahun adong ma 20 palak. Jadi semua damang salutna bolo daung diperwakili oleh Situa Wik asal pasatami ma perwakilan ma. Jadi akan mewakili boy do manang Situa Wik manang ruas na peboy majalo diwakili ma Wik na masing-masing jalanakin adong sa ladang Huttal Huta Barat, Huttal Huta Uruk. Musik. Jadi nahuguari nakinon sude saluhut nano dapot doi hami pepasahaton tu keluarga manang nasi 2 week. Mau lihat ya mak? Inasa matu protokol. Madia, ang dobe nama redde? Ang dobe? Dangadong be, naning marede? Nah, bamenalago tano batake. Banay pidukit tuwe do, o tano batakin na. Dangadong be nga habis. Sekali semua udah kami full timer doa kapanitia itu sesudah mardeh tahu tano batak sekalian foto bersama baru sekalian berdoa. Yes. Masuk di panitia. Dohot inang ketua boy, inang ketua. Inang ketua. Cik. Foto bersama inang ketua. Inang ketua sini. Saholonganku Saina masiho Naikau Tuhan Dan olo-olo Dan dok mataku
hati. Oh Danau Batak, adil dan sahat, awon naik niat diho sabuloki, awon naik niat diho Horas. Mahita. Mulia tema Tuhan di studio ulau nami di Bagasan Bodarion ima perayaan Natal ama ni Huriam HKBP Tangerang Koton. Boy merdalan dohok dengan jalo masa luhut na Tuhan aka ede nami pamucion nami kor vokal grup liturgi dot aka persembahan naunggu patu pahami gabe sangap di goar munabadiai. Pasu-pasu sude aka ama ni Huriami. Pasu-pasu akka panitia nang makalojahon ulaunon. Pasu-pasu nang sudin akan aposom Tuhan. Asa saya toktong ulaw nami gabi mamboan las ni roha. Nunga saya ulaw nami mardalan doho denggan. Nengulak mahami budariot Tuhan. Tua kainganan nami ganuk marsada-sada. Pataru mahami dak kurang manangaha. Upasatami daging nang todi nami tutangan parang sinirohami. Marhite Yesus Kristus martania kami Tuho. Mauliate madiho Tuhan. Amin. Amin. Horas. Luar biasa. Natal Seksi Ama tahun 2023.